Good morning. Dzień dobry. Today I am going to preserve my first cocktail red and green tomatoes. Dzisiaj zaprawię moje pierwsze czerwone, malutkie i zielone pomidorki. This year I took decision I am going to try to save all of my tomatoes, preserve them in the jars and freeze them in the freezer. W tym roku postanowiłam, że będę próbowała uratować wszystkie moje pomidory, robić ich w słoiczkach pod różnymi postaciami, a także mrozić na sosy. Let's go to the garden. Idziemy do ogródka. I am going to harvest only small tomatoes. Odetnę tylko małe pomidorki. I have enough of them for two small jars. Mam ich wystarczająco na małe dwa słoiczki. I will have them. Poprzekroję ich na połówki tylko. They can be whole or they can be cutted. I will cut them because later on is easy to put them on the fork. Ja ich przetnę, bo później jest dobrze ich położyć na widelec. Just clean. I got two jars because I don't have so many tomatoes yet. Słoiki czyste. Ja mam tylko w tej chwili dwa słoiki, dlatego że jeszcze nie mam tak dużo pomidorów. So I will pack them. If I need more, I will cut more. Zapakuję. Jeżeli będę potrzebować więcej, to jeszcze troszkę tam odetnę. Also, I am adding quarter of onion to each jar. Także dodaję ćwiartkę cebuli do każdego słoika. I am not boiling onion because I like when it's crunchy. Ja nie gotuję cebuli, dlatego że lubię, jak ona jest chrupiąca. To each jar also I am adding two cloves of garlic. Do każdego słoika też dodaję po dwa ząbki czosnku. And in each one bay leaf. I do każdego jeden plasterek, jeden bobkowy liść. Now I will pack some parsley from my garden. Teraz dodam trochę pietruszki z mojego ogródka. In meantime, I am cooking cup of water, 4-5 tablespoons of vinegar. Tutaj jest garnuszek wody, 4-5 łyżki octu. Można top it up. Because it's vinegar, I am adding teaspoon of sugar. Dlatego, że jest ocet, żeby nie było bardzo kwaśne, dodaję łyżeczkę cukru. And I am adding teaspoon of salt i dodaję łyżeczkę soli. I will add little bit of pepper. Dodam troszkę pieprzu. And I wait till this boil and then cool down. I zaczekam, jak to się zagotuje i się ochłodzi. I will try to see if I like it. Maybe I need to add extra
vinegar or extra sugar or extra spices. Spróbuję, jaki ma smak. Może muszę dodać cukru albo octu. Zobaczymy, czy soli. For me it's perfect. Dla mnie to jest bardzo smaczne. Before I will top it up, what I am cooking in the pot, water, vinegar and spices, I will add some oil. Zanim zaleję zaprawą, to pierwsze wleję oleju. Oil will make everything taste so mild. This is how I like it. If you put first, use first water with vinegar, then you might not have enough room for oil. So do first oil. Jeżeli zalejecie pierwsze zaprawą, to może nie będziecie mieli wystarczająco miejsca na olej. Now I have cooled down my, in the Polish, zaprawa, water with spices and the vinegar, and we'll top it up. Teraz wystudziłam i zaleję słoiczki. First tomatoes done. Now they going into spare fridge and in next 2 weeks we can eat them. Pierwsze pomidorki zrobione. Teraz idą do lodówki, bo mam drugą lodówkę i za 2 tygodnie będziemy mogły je jeść. In meantime, I am going to make many more. I w międzyczasie będę robiła dużo, dużo więcej.